Serial number 2, Sacred Heart Church, Hungpung. Serial number 3, Saint Joseph Catholic Church, Talui. Serial number 4, Saint Anthony's Church, Moirei. Serial number 5, Mary Help of Christian, Awungtang, Hunphun. Serial number 6, Saint Mary Church, Pei. Serial number 7, Little Flowers Church, Kazipung. Serial number 8, Christ King Church, Chingjaroi. Serial number 9, Holy Family, Mawai. Serial number 10, Rizai Khullen, Saint Joseph Church. Serial number 11, Saint John Bosco, Pushing. Let no one despise you for your youth, but set the believers an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Aja Tangkhul Catholic Youth Federation wui 12th General Conference cum Annual Assembly and General Election hili rāzangmi kahai nathum saikorali chingri hairanu. Ajawui noon session hili rāzangmi kahai ithumwui khayāshi khangayiya Chief Guest, Guest of Honour, kala ali rāngarummi kahai Fathers bing, Sisters bing, Catechist ngarā, kha hiwui awunga amei kharar K.S. Alexander Wungkhavam, kala ali ngasoda ot sāngarummibing, TCYF wui President kala awui executives bing, dignitaries bing, kala ajawui host sāmida khalei Local Organizing Committee, kala rāngarummida khalei leikashiya ava avābing, kala delegates bing nathum saikorali zimiksho hiwui ringkaphā salam khami eina ngasoda, noon session hiwui choreography kala singing competition wui program hili nathum saikorali welcome sādalei. Arui ngashun zatvāki kaji hiwui ranye kashu eina iwui co-host Mr. Ningreingam Kasar na highlight sāmiranu. Noon session choreography and singing competition. Chief Guest, Kuirumva Yirmeila Sario, Subject Matter Specialist, Agronomy, Krishi Vigyan Kendra, Ukhrul, Indian Council of Agricultural Research, ICAR, Manipur Centre. Guest of Honour, Kuira Vismaya Zimik, Technical Assistant, Rural Development and Panchayati Raj. Comperes, Kuira Ningreingam Kasar, Changa, Kuirumla Yormi K.S. Kalhang, Recorders, Kuirumla Rinchuiphi Rungsung Chingai, Kuirumla Yurila Angkang Kehao. Opening hymn li themesong sāra. Opening prayer, Kuira Anthony Keishing, Saint Peter Church, Kamjong. Introduction and presentation hi TCYF wui eina leira. Speech, guest of honor. Special number hi Kuirumla Themchuila Kashak, Zingsui. Speech, chiwui thili speech hi chief guest wui eina leira. Speech wui thijangli singing competition leira. Singing competition wui thili exhortation hi Kuira Napoleon Rongmei, President MCYO. Chiwui thili choreography competition leira. Chiwui thili special number hi Mayarngam Phungshok Shimray wui eina leira. Chiwui thili result declaration from the judges. Chiwui thili prize distribution by our chief guest. Announcement leira. Vote of thanks hi TCYF wui eina leira. Closing hymn li themesong sāra. Closing prayer li Kuira T Isaac Nganshang, Catechist, Holy Cross Church, Tangkhul Hundung Khullen. Aja ngashunwui program hithāda zatdara. Ara ithumna program haophok khavai, yarui huptana nganingkāda, opening hymn li themesong hi sāngarumsa. Seihā sāsa, ithum saikorana cross wui khuda, Avā kala Naomayara kala Manglā Kathara mingli, Amen. Ithumli kasā Akhava Varivara, nawui mingli ningshi kachangkhat haira kho. Aya achonthangwui eina haophokta, aja rāshungda, Program hi nana rāzangmida, nana ringphālāk eina mathang mathang kupsang mamangda lei. Proho ningshilāka. Arui atam pum hitharan hilila, iwui morei khamor hina nawui ming singlaga poluishitra Proho. Nana khalumishanmilu. Aja zimiksho atam pum hitharan, hili rākazipda khalei ithumwui saikora wuklung hi nana rākapeo yanglaga, nana lairik kahā thāda hālaga yanglala, nawui matik kachā mi akhala mazangsāmara kho. Kha Proho ithum saikoralila, nawui lukhamashan leikashi chiwui mangā eina, nawui zatyui khuilaga semmi kahai chiwui vang nana khalumishanmilu. Aja Lampongwui mirin saikora sāvāki chiwui vang, Proho na pangmayāli hamsangda nali poda lei. Arui atam pum hitharan Proho, church kachivana khangahān saikorali zangkhavai da, khangarān sāda khalei saikora hi nawui ngarai kachā sokhami tāshungmilu. Kala zangkida leida khalei athum saikorawui tunglila, khangachee, kakhayā, katharing saikora chi naothāmiser hailaga, malung kaping eina nawui pao hāshokshap khavai chi sangmilu da nali seihā sāya. Kala Vare matailāk eina aja ngashun hiwui khangahān saikorali yangmikida leida khalei amashung makhuibinglila nawui thangmei awor chi sangmilu. Khipākhipākhali michāng mikhai masāranu. Khamashunga chili khamashung chiranu. Kala khanguiya chili khanguiya chiranu. Chiwui athishurda sāman chi ichichāna samphangranu kaji hi, arui atam pum hitharan, aja Lampongwui mirin sāvāyo saikora hi, khangazanna iwui morei khamor hina nawui pāngli hamsangda nali seihā sāda kapona. Ova saikorali Jishu nawui ming china atam kachida tekhamatei khuingasakchingranu. Ithumwui ishāmei Proho Jishu Khristawui mangā eina tharmeikap kajiya Jishuwui malung ithumli khalumishanmilu. Avā kala Naomayara kala Manglā Kathara mingli. Amen. Opening prayer sāmikahaiya Kuiri Anthony Keishingli ningshilāk haira. Ara ithumna mathangli introduction and presentation from TCYF kala LOC, Local Organizing Committee. Ara introduction and presentation hi TCYF pāshili atam midalei. Good afternoon, TCYF. Kathā ili yangkalaga mayar mathālei khala? Mathānaida ngalānaobing kachakna thirāda lei chida hāngda lei ko. Mayar khamathāwui cross la sakda lei ya. Rāzang kahai aja, day 3, Monday, 8th of January 2024, ngashun service li rāzang kahai nathum saikorali TCYF executive wui shong eina welcome kasā eina ngasoda, ithumwui introduction and presentation hi executive wui shong eina president ina nganingluishitda lei. Rimeikapta ithumwui ajawui noon session wui singing and choreography wui competition hiwui chief guest sāmikida rākahai khayāshi kapaiya Kuirumva Yirmeila Sareo, subject matter specialist, agronomy, Krishi Vigyan Kendra, Ukhrul, Indian Council of Agricultural Research, ICAR Manipur Centre li welcome kasā eina ngasoda, madam na ithumwui welcome ithumna approach kasā atam chitharan madam na mathān tutup eina mayāmilaga welcome kala ana mayākhamiwui vang ithumwui executive shong eina ringkaphā phongkashok eina ngasoda, executive wui shong eina ngarān kahai ithumwui leikashiwui pāngran hi madam na mangāshong shoklaga ishiwui General Secretary Jefferson Kashungnaowui eina khangarān khuimilu kaji hi madam li request sāda lei. Madam, please. Shall we all put our hands together for our respected madam? Chieina ngasoda madam wui naongalāva khararvalila mangāshong shoklaga ithumwui gift, ithumwui leikashiwui pāngran hi shokkhuimi khavai request sāda lei. Ithum thoting eina phazā khuikahaina, pāng kakaphe chi pangmeisei. Yaruibing, we are full of energy. So we should be vibrant and energetic. Ningshilāk haira Madam li. Ajawui guest of honor, guest of honor hi Kuira Vismaya Zimik. Ishiwui guest of honor hina Kalhang Khawui eina, arui ana Technical Assistant, Rural Development and Panchayati Raj. Ot kasak leihaokida, ithumwui longli marāngarumrarthura, chithāsai chila. Awui leishi khamataiya, avāva kala avavana ithumwuili ngarumluishitda lei, chieina Sir Vismaya wui avāva kala avavana mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran hi kashok khamilu. Sir na pheisā chungda chi phunda lei, chiwui khararchan sāpam khaini. Ningshilāk haira. Ajawui singing competition hiwui prizes hi hithāda leida khaleina. First prize li rupees 10,000. Second prize li 7,000. Third prize li 5,000. Kala hiva group events la sāhao, langmeida practice atamla zanghaokida consolation prize hi participating churches CYO units katongali thingkhani rip hi misei da ithumna tākahaiwui lungli. Yes, shall we all put our hands together? Aruila apāng kaphe phare, vāthui. Ajawui prizes, singing competition wui prize donate sāmikahai, none other than Kuira Louis Ngasainao and family of Longpi Kachui Village, retired Director of Agriculture Department, Government of Manipur. Also, the former President of the Tangkhul Catholic Council. Shall we all put our hands together for Madam and his lovely Missus? Chieina ngasoda, Ojā Louis na mangāshong hi rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Ojā, please. Ojā Louis, please. Chieina ngasoda, Madam lala ngayurmilākalu. Madam Grace, please. Sir eina Madam li kachungkha ningkashi phongshokda lei. Singing mang maningla, arui session hi choreography competition la leida khaleina. Choreography competition li judges kachungkhana participate sāra kaji pao hi samphanghaira. Choreography competition wui prizes hi hithāda leida lei. First prize li 5,000, second prize li 3,000, kala third prize li 2,000. Hi ngarumlaga 10,000. Hiwui first, second and third prize hi Kuira George Varengnao and family, advocate, Dashar village. Ashina donate sākhamina. Pare gaharnina mangarumrarthura, kha chithāsai chila leishi khamataiya naongalāva ithumwui lungli ngarumda lei, chieina naongalāvana shoklaga ashi family li executive shong eina pāngran sāmikhangai leida lei. Naongalāva Themyarmi Varengnaona mangāshong shoklaga nashāvāli kala nashāvali executive na leikashiwui pāngran mida khalei hi shokhuimilu. Ningshilākra. Ningshilāk haira. Zinghamli khangshung hila chotdalei. Color katonga chikatlāk haira yang, hāngthāla. Ajawui choreography kala singing competition wui judges nathumwui mangāli ina chakmai chitheimingaidalei. Rimeikapta singing competition wui judges hi Tangkhul Catholic Hymnal Committee li sangkahaina. Committee wui lungli ashi mi kathumna ithumwui lungli ngarumdalei. Khare sāda Ojā CS Felix Shairei, ex-catechist of Hungpung Village. Ojānala mangā shong rālaga ithumwui executive wui leikashiwui pāngran hi kashok khamilu. Ojā, please. Ojā CS Felix Shairei, ex-catechist of Hungpung Village, one of the judges for the choral singing competition of the 12th General Conference of the TCYF. Ojāna pamda khalei apamwui eina mangā shong rālaga executive wui leikashiwui pāngran hi kashok khamilu. Ojā CS Felix Shairei, mangarumra madaleiakha, arui hi mapam madaleiakha, naomayarala, naongalāvanala kashok khamihaola, ningshilākra. Chithāhaosa cho, atam save sākhavai. Chieina hiwui nextly, singing competition wui judge kakhaniya, Ojā Angelus Ronhung Sharon of Longpi Kachui Village. Ojānala mangā shong shoklaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Angelus Ronhung Sharon of Longpi Kachui Village, please, Ojā. Executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Chiwui mathangli Ojā Lovely Gift Chiphang of Hunphun Village. Ojānala mangā shong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Ningshilāk haira. Ningshilāk. Chiwui thili choreography competition wui judges kathum kapangsanghaidalei. Yaruili chakmai kachithei ngasoda executive wui leikashiwui pāngran handover sāmingaidalei. Khareli Kuirumla Khayingwon Hongrei of Hunphun Village. Miss nala mangā shong rālaga ithumwui executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Chiwui mathangli Kuirumla Gracie Haorei of Khamsom Waleli Village. Gracie Haorei, please. Chiwui mathangli Kuirumla Pemchinao H of Khangkhui Khullen Village. Ithumna pāng kakaphe chi mathāhaisa, marmeida pangmeida kaphesa. Let us keep the vibes and the spirit are very much alive. Ningshilāk haira. Hiwui mathangli medical team bingli introduce sāmingaidalei. Rimeikapta Doctor Hongreishing Chungva of Nungshong Khullen Village, arui Junior Resident ICU, JNIMS, Imphal. Doctor nala mangā shong rālaga ithum executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Calling upon the attention of Doctor Hongreishing Chungva of Nungshong Khullen Village, one of our medical team for the 12th General Conference, to please come over on the stage and receive our token of love and appreciation. Doctor hi mayar mathālāka, aruila single eina leifaiya, kalānaobing. Yangmipaira. Chiwui mathangli, one of the medical team, Kuirumla Sarah YR of Hungpung Village, please. Miss Sarah nala mangā shong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Ithumwui ajakum September, October li sākahai 4th Inter-Parish Sports Meet of the TCYF being hosted at Good Shepherd Parish, Kasom Khullen li, medical team la ana sāmi papamei. Ningshilāka, Miss. Chiwui mathangli medical team third, Kuirumla Joyvita A Shimray of Chingjaroi Khullen Village. Miss nala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok himilu. Those are the medical team. Chieina nathumwui conference wui lung hili, phasāli, kasikwui lungli, wukumsi kakaranu, any problem khalei atam chitharan athumli free sālāk eina approach sāmilu kaji hi request sāngaida leiya. Ithumwui conference lumngasakda khaleiya announcers bing hili yarui mangāli introduce sāmige. Announcers kathum leidalei. Khareli host church Chotharwui eina Mr. K.S. Rocky. Nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok himilu. Calling upon the attention of K.S. Rocky of Choithar Village, one of our announcer for the 12th General Conference of the TCYF. Mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. Chiwui mathangli kakhaniya announcer Kuirumla Rinjui Haorei of Khamasom Khayangkho Village. Rinjui Haorei nala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. Rinjui Haorei chiwui mathangli kakathuma announcer sāda Miss Ningmila Yangya of Luirei Shimphung Village. Miss Ningmila nala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kha shokhuimilu. Atam chi mashaikhavai sāsei, please. Miss Ningmila, hurry up. Chiwui thili ithumwui music in charge. Music in charge hi ajawui conference hili ithumda khani kapang sāngaidalei. Akhana host church Choitharwui eina Kuira Nganingkhui Longbinao. Nganingkhui Longbinao nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. Nganingkhui Longbinao of Choithar Village. Arui Saint Andrew Church Phungreitangwui pianist kala music in charge la pamda khaleinei. Chili langmeida, hi arui Vice President Mary Help of Christians Parish Youth Federation Ukhrul. Ningshilāk haira. Kakhaniya music in charge hi Kuira Stanley Kashung of Pushing Village. Kuira Stanley Kashung of Pushing Village nanala mangāshong rālaga ithumwui executive wui pāngran hi shokhuimilu. Kuira Stanley Kashung of Pushing Village. Stanley the hero. Stanley, he is none other than the son of the chairman of Tangkhul Catechist Forum, Ojā Paul Kashung. Next, ithumwui event partners. Ithumwui event partners. Ajawui 12th General Conference mapung phāngasak kahai event partners bing hili introduce kasā kala zakmai kachithei hi darkar sālāk haowa. Athumna program hi kachangkhat ungkashung vākashung chi sākhangasaklākna kaji hi hāngsangngai ngasoda event partners matailāk eina, there are five event partners. Rimeikapta event partner khareli Izo Packaged Drinking Water. Ashinala ithumwui official wui shichinkhavai thangthangwui tara mangkhavai hi official bingwui vang supply sāmidalei. Chieina khikha maninga chi sālala executive na ngarānkahai leikashiwui pāngran hi Izo Packaged Drinking Water wui proprietor Mr. Hungnaothei CS nanala mangāshong rālaga ithumwui executive wui pāngran shokhuimilu. Calling upon the attention of Mr. Hungnaothei CS of Hungpung Village, the proprietor of Izo Packaged Drinking Water based at Hungpung, to please come over to the stage and receive our token of love. Chithākha observer wuili tāluishithaolei hi. Observer Miss Wardamchana Shairei, the former finance secretary of the TCYF from the tenure of 2020 to 2022. Ningshilāk haira. Kakhaniya event partner sāda The Ambrose Hotel. Ambrose Hotel wui proprietor Kuira CS Shangam. Nana ithumwui lungli rāzangda leiakha mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran shokhuimilu. CS Shangam, proprietor, The Ambrose Hotel. Okay, ithumwui lungli. ithumwui lungli mangarumra thura. Kakathumali, SA Enterprise. SA Enterprise hina ithumwui, ajawui throughout the conference hili live coverage zatmida khaleina. Hithāda hāngsangngaiya, kajiya Tangkhul Catholic Youth Federation wui conference ranu, kala inter-parish sports meet ranu, throughout the events hili live coverage kazat hi ajawui General Conference hina for the first time in the history of TCYF kasāda lei. Saikorana pāng phemisila. Hi SA Enterprise na zatmida lei, SA Livecom YouTube li, arui arui ithumna sāda khalei session hi, ayarli pamda khalei, Delhi li ranu, Bangalore li, Chennai li, Shillong li leida khalei kachungkhana arui yangpaida khalei kasāna, ningshilāka. Hiwui mathangli ithumwui photography in charge, photography in charge hi Kuira Yuimirin LS of Hunphun Village. Ana photography wui in charge sāmida lei, Yui's Photography da zatda lei. Yasho nana mangāshong rālaga executive wui pāngran hi kashok khimilu. Yuimirin LS. He is always available for us. Even when I was the president of the Mary Help of Christians Parish Youth Federation. Ajawui sound system. Ina matuida khalei hi akhon hi mamathā khalei. Hi mathākhangasak hi khipāna khalei. It is none other than the in charge of the sound system, Live Sounds, led by Mr. DS Majinmi of Hongpung Village. Live Sounds li kachungkha ningshi mida lei. Ithumwui TCYF mang maningla TCC kala TCSL, Tangkhul Catholic kachungkhawui program li ashina hithāda sound system li ngachonmida khalei kachungkha ningshiya. Kateowui thāda makhuila kachungkha ashina concession la milaga sāmida khaleina, ningshilāka. Chiwui vang ningkashi eina hānglaga hithāda request sāngaiya kajiya, Live Sounds hili ithumna promote sālaga ithumwui any events nathumwui village wui ranu, organization ayāvawui sound system vaira jiakha awui vaimilu, kala awui hi Ukhrulli aruirui awui hina best thāda lei kaji hi ina nathumli declare kasāna. Ningshilāk haira. Chieina ngasoda, we have in our midst the Vice Chairman of Tangkhul Catholic Community Chennai, coming all the way from Chennai to be with us. Vice Chairman of the Tangkhul Catholic Community Chennai, Angelus Luiram. Would you please kindly stand on your feet and proceed to the stage to receive our token of love from the TCYF? Angelus Luiram of Longpi Kachui Village, arui arui Vice Chairman, Tangkhul Catholic Community Chennai sāmida lei. Hithāda ayarwui eina ungzanglaga ungtong khamiwui vang ningshilāka. Ningshilāk haira. Chiwui mathangli, we have another person. North East Catholic Community Chennai wui President sāmida khaleiya, iwui amingli chapchā kahaina hi. Ungning Layam of Longpi Kachui Village. Nanala mangāshong rālaga, ithumwui executive wui leikashiwui pāngran kashok khimilu. North East Catholic Community Chennai, North East Catholic ashangvawui President hi ithumwui Tangkhulwui lungli sāmida khalei kayākha hakkha mahak lei, ningshilāka. Chieina ngasoda former executives ithumwui ngachaili for the first time sakmai kathei samphangda lei. I would like to introduce in front of all the gatherings the former TCYF executives who have given their heart and soul when they were in their various respective term. Rimeikapta Mr. Yungreung Mashangva of Choithar Village, the former Vice President of TCYF from the tenure of 2018 to 2020. Mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khimilu. Achonthang chi Mr. Yungreungna ili ngathum sāda khararchan kahāngna hi. Ajawui conference li ngalānao phākhuihaoki da kahāngna. Chieina ngalānaobing, khayangsangmilu. Next, we have another former Vice President of TCYF in the capacity of Mr. Hubert Lunghar of Hongpung Village. Nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khimilu. Hubert Lunghar of Hongpung Village. Hubert Lunghar of Hongpung Village, a very dynamic young gentleman of Hongpung Village. Hubert Lunghar, the Vice President from the tenure of 2020 to 2022 wui tenure li Vice President akha sāmida, malinglāk eina, kala kashunglāk eina order makathumi kahai yarsholāka. Kala achonthang chang, Thaiso wui President 2023 to 25 wui. tenor phungmi khavai President kathar elect sākahaina. Thank you. Chiwui mathangli, we have the former General Secretary of the TCYF, as well as the current Election Commissioner of the TCYF, in the very person of Miss Pamyaphi Sareo of Hunphun Village. Would you please kindly proceed to the stage and receive our token of love and appreciation from the TCYF? Miss, please. A very elegant, beautiful, charming personality. Next, a former Joint Secretary of the TCYF, in the person of Mr. James Shangjam of Talui Village. Kuira James Shangjamnala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok khuimilu. James Shangjam of Talui Village. Arui arui Talui Katamnao Longwui President la phungmida khalei yāshonna. Masāngla settle sāhaolapai da khui, James. Okay, pao ringkaphā pao rāzang mamanda lei. Another former president of the TCYF, in the capacity of Mr. T.S. Elvis of Hungpung Village. Ithumwui ngachaili rāngarumhaira da pao samphanghaira. Ojā T.S. Elvis nala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok khuimilu. Calling the attention of T.S. Elvis, the former president of the TCYF, from the tenure of 2010 to 2012. Ningshilāk haira sir li. Chieina ngasoda, another former executive of the TCYF, former liturgical secretary in the capacity of Miss Themthingla Chacho of Mawai Village. Would you please kindly come and receive our token of love? Themthingla Chacho of Mawai Village, the former liturgical secretary of the TCYF from the tenure of 2016 to 2018. Athumwui atamli, the 10th General Conference of the TCYF was being hosted at Saint Joseph Church, Talui Village. Thank you. Chieina ngasoda, another former liturgical secretary in the person of Miss Glory Haorei of Khamasom Khayangkho Village. Nanala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok khuimilu. Calling upon the attention of Miss Glory Haorei of Khamasom Khayangkho Village, the former liturgical secretary of the TCYF from the tenure of 2012 to 14, please. Mandalei yang, yarui. Hunphun Khawui acting chairman la rādalei, ithumwui ngachaili rāngarumdalei da pao samphangdalei, chieina ojānala mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok khuimilu. The acting chairman of Hunphun. Okay, acting headman. Acting headman of Hunphun village. Acting headman of Hunphun village. Please. Hithāda acting headman ithumwui Catholic wui lungli leida khalei hi, ithumwui lungli kachangkhat. We are privileged and honored with your presence. Thank you. Arui ngashun program singkāmikida khalei, kala singkāmida khaleibinglila acknowledge sāuke, rimeikapta thanmi khanili acknowledge sāngaidalei, khareli Kuira Ningreingam Kasar of Changa Village, nana mangāshong rālaga Executive wui leikashiwui pāngran kashok khuimilu. Ningreingam Kasar of Changa Village. Ningreingam Kasar of Changa Village, chiwui mathangli another compere in the person of Kuirumla Yarmi KS of Kalhang Village. Nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Chieina chiwui mathangli ithumwui recorders, ithumwui recorders khani aja lashiyo mangaira. Recorders, khareli Kuirumla Rinjuiphi Rungsung of Chingai Village. Mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Miss Rinjuiphi Rungsung of Chingai Village, one of the recorder for the noon session. Yarui pāng pangmeida kapheisei, pāng kaphei chi. Let us be more lively and vibrant as always. Kakhane recorder sāmida khaleiya Kuirumla Yureila Angkang of Kehao Village, please come and receive our love, a token of love and appreciation from the TCYF. Chieina chiwui mathangli opening prayer seihā sāmikahai Ojā Anthony Keishing, Catechist of Saint Peter's Church, Kamjong. Ojānala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Yarui pāng pangmeida kapheisei, chotkhaila. Session mahaophoknakha chotkhai masāsei, please. Aruiwui noon session hili special number sāmikida khaleiya Lashiyo Themchuila Kashak of Zingsui Village. Nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. She is the nightingale of the Tangkhul Catholic Youth Federation. Aram, nathumna theira, awui laa kasā kayākha mathākhala kaji. Ningshilāk haira. Achonthang welcome service atamli Jesus Youth Ukhrulwui eina laa sāmikahaiva Miss Sochon, Chonyo jila. Miss Chonyo, nanala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Miss Chonyo of Khangkhui Village, please. Executive wui leikashiwui pāngran nanala kashok khamilu. From the General Secretary of the TCYF, please. Rokshot khamathā eina laa sāmikahai chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Pakchaoda lei. Closing prayer. Closing prayer sāmikida khaleiya Ojā Z Wungbam, Catechist of Bay Village. Ojānala mangāshong rālaga executive wui leikashiwui pāngran kashok khamilu. Kuira Wungbam Zingyo from the Catechist of Saint Mary's Church, Bay, Paoyi. Ithumwui local sisters, local sisters khani chiya Sister Helen eina Sister Irene. Ithum arrival day marāranglakha eina anina arrangement kala ajawui conference ungshung vāshungmei khavai kachungkha sheba sāmikahaina. Altar arrangement lila kachungkha ngachonda ithumwui Eucharistic celebration la mapung kachungkha phāngasaklākda lei. Ani hi ithumwui conference akup lamshong hi full einava mazangrarluimara jihaira, aramang ngazin shong hi zathaora kaji pao samphangda lei. Chieina sister khanilila TCYF wui shong eina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Naniwui ministry mangā vāmeiranu, atam kachida seihā sāmingarokchingsa kaji hi phongshokngaida leiya sister khanili. Chieina ngasoda Tangkhul Catholic Community Delhi, TCCD wui 2024 ajakumwui calendar hi chiphun ungda leiya. Hiwui chairman hi Kuira Yarchung Sharon, the former president of TCYF from the tenure of 2008 to 2010 of Longpi Kachui village, ana chairman arui arui phungmida khalei kasāna. Chieina Tangkhul Catholic Community Delhi wui calendar hi ithumna kakatom sāda lomisa kaji hi yarui saikorali arui phongshok khangaina. Arui noon session singing kala choreography competition li zangkida khalei units saikorali best wishes khami hi eina ngasoda introduction and presentation hi eina ngachang haoga, saikorali leikhayang shung sāranu. Thank you. TCYF President li ningshilāk haira. Ara presentation kakhane sāda LOC, Local Organizing Committee wui shong einala leira. LOC pāshili atam mida lei. Chingri Rino TCYF. Choithar City hi maringphā leikhala. City sāhaida ngayāshongva New York thāda sik, ngashunshongva Delhi, Mumbai thāda sāmajip leimala. Ningshilāk haira comperes bingli atam khami vang. LOC shong eina atam sāngda makhuiki kha leikashiwui pāngran sāt, pāngran kateo teomei khami ngailei. Rimeithuida aja chief guest sāmida khalei Madam Yirmila Sareo. Leikashi eina, leishi pāngran hi kharā khui. Ningshilāk haira Madam li. Kakhaneli, ajawui guest of honour marāra sālala, ashi avā eina avā rāda khalei, Ojā Ismaya Zimikwui avā eina avā, nanilila presentation kateo mingailei, leikashi pāngran kakhuimilu, ningshilākra. Ningshilāk haira ojāli, ojānala LOC li pāngran akha milei. Yarui kala comperes li ningshilāk haira. LOC li kachungkha ningshihaira, presentation atam khuimi kahai chiwui vang. Arui hi Maruti Suzuki MN01 G1036 wui driver li kachat kapona. MN01 G1036. Ara ithumna speech hi guest of honour wui eina khanganā samphangra. Ishiwui guest of honour Kuira Vismaya Zimik hi masākapai khaleiwui vang marāthura, chieina awui avāva Tuishang Zimikna atam khuimiranu. Guest of honour li stage li welcome kasā eina ngasoda yaruina pāng kaphaimisa. Leishipailāk kahaiya iwui naongarā, matailāk eina khararnaobing, hikathā kazip khangarum hili kateonao feedback akha khani matuikhangai vang eina pokhuilāka. Ina iwui experience kateokha hāngga. Atam akhali Catholic hi teona haida, ithumna apāng eina shānlaga laga tharā shuikai khakup kahaina. Example akha sāda khararnao, khararthotli hikathā conference rāhaira jihaida leiakha, Ojā Louis, Ojā James, chieina Angelus, kathā khala jilaga ishiwui kachungkha lei, Ojā Ngasainao, hithāda chaklaga kupkahai lei jidala. Chieina ithum hi competition li zangsa jilala mazangrar ji. Kha, aruihon eina yangakha, competition la zangpailāk haira. Kala okathui hi mui khamathā chila chitheisāsai. Chieina hāngkhangaiva, nathum hi khareli ina athang hāng chi kathā khala kaji atam tharan, pheisā maleiakha, ot ram mangathuipai chieina atam akhali ot haophoklaga project la samphang phokhaisai. Chiwui thili iwui contribution mira da leida leilakha, kashuirakhan rātukkhui kahaina. Chi langsohaipaishina, chiwui vang eina. Hina aruila ina hāngkhangaiva nathumli, ishiva kathā khala jiakha, i hi aruila kidney transplant sālaga, ai iwui experience kahāng ho. Kalhang church li new building zatda lei. Volunteers mashokhailāk kaji. Still, i aruila church chiwui planning chairman ina sāda lei. Makhekmala. Makhekmala. Aruila, hi kuppailaga tamlaga, Atam hi kuphaira, jisi ja. Yarhok mi akhana, ina chikat mike. Kachimshomra ho. Akhali nam, akhali nam, akhali nam jira ho. Kalhāngwui experience kahāngna. Hilila chithāda leiakha, mina manuishivai. Machithāsa. Yang pangshap leida leilakha, pheiphang kating shapda leilakha, ngakarthuisa. Laga ila Catholic wui vang, universal truth. Okathuiwui mangāli, khamashungna i hiwui otram ngathāiya kaji hi. Kala, i hiwui semkakā hili, i zangaiya kaji hi, ningli phaningkhuilaga. Mina purpose masāranglaga ila sāngaiya kaji hi, kachong shoklu. Hello. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I can feel everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves of the trees and the touch of the breeze, you're the pleasing sense of happiness for me. There is only one wish in my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need won't be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Thank you very much, Themchuila Kashak. Themchuila Kashak hi TCYF wui Nightingale na kaji hi mashunglākda leiya. Nawui rock shot khamathā chieina ithumli present sāmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara ithumna speech hi ithumwui khayāshi khangayiya chief guest wui eina khanganā samphangra. Madam, nali stage li welcome sāda lei. Pung 12 hena riang, good afternoon, everybody. Ringphānai, address sāra kap kaji delegates bingna address sāra kapao kai. Ringphānai nathum azak theiraga. Kala langmeida hili rāzangkahaiya dignitaries bing, donors bing, judges bing, guest of honour wui ava eina avāva, kala local wui khararnaobing, eina fathers and sisters bing, katonga ningshinai, lang mataimeikapta TCYF, TCYF, ringphānai, ningyāngnai, rātheiraga. Hithāda expect masāsāmanei. Ina, hithāda iva ningthalāk eina thangshok, iva Baptist sāsai ya, Catholic li rākhaleinei. Da iva hithāda ngashan hila mazat masuisāmanei, kha hithāra dala maphaning expect masāsāmanei. Kala aja hili rāzanglaga nathum azak, nathumwui gathering hi rātheiraga ningyāngnai. Kala athang ishi TCYF wui president na hānghaile. Mayākhamiwui vang ningshinai da. Khiwuivang eina mayāmihaowa? In what capacity do I stand here today? Ili, iwui ojā sākasā, ishi guest of honour wui avāva. Iwui professional eina yang, profession eina yangsi kha iwui senior ojā Louis ngasainao. Athumli yangakha, I don't have the capacity to be standing here. Kha achonthang ili approach kasā tharan, khangateiteiwui sāsāni je iva, thāda iva marāngai kaje orpai. Kha youth wui chieina, consider sālaga youth wui kajina i thāda kateonao mang sālala, iwui khikha profession eina khikha maning sālala, life experience eina yangsei jiakha ili rarkhamei thik leilei. Ili experience sāmeikhaira, mangā vāmeikhaira kachungkha leilei. Kha kateonao mang share sāngai ina. Youth bing, pillar of the society, pillar of the future. Khi sāushi ithum. Ishi Tangkhul, mei a kharewui atam eina yangakha kachungkha mangā vāhaira. Reisangshunhaira ithum hi. Kha we still behind. Ajawui, ayāwui function chili rākhangarumbingna kachungkha matuisanghaira, ajala nathumna thāda kashāra thik samphanghaira, aruihon situation hi yanglaga kuikazā rākahai atamna peace tara matuidalei. Langmeida ithum kharot khamra chi mazangsālala, ithum kharing kharak kuva kain phaningmalaga, sāngnada mamatuingai kiyo, nathum penrodai paishinai kha, teomeikha hāngkasang khangai, youth akha sāda, youth conference sāhaokida, youth akha sāda, ithum khi aware sākhavai lei kajili kateonao mang hāngngai ina, ina kathum eina hāngngai. Kasatsang khangai, kathum eina kasatsangngai. Motivation, effort, kala leikashi. Kajipana reishi. Motivation maleila ithum ot masāpaimana. We should be motivated. Kathāda motivate sāushi, ithum khalatta maningakha mina mangachonpaimana. Miwui influence eina motivation thik samphangai mashungai. Motivation maleila, TCYF ajawui phungda khalei executives bing, kapangsang awui da athumna otpam chili pamlaga ot kasā chi, kachichā khalatta motivation maleina chi hithāda program sāda khalei successful kasā program hi marāta sārapai. Kha kathāda motivation leilaga kathā sāvāushi, effort maleila masāpaimana ithum hi. Ithum khalattana effort leilaga, ajawui conference wui maram context mang eina kahāng maningmana, mirinwui context eina. Individual growth, societal growth. Reisangkhavai vang jiakha effort leiphungra. Kha katonga hi kachen rātāra, leikashi. Leikashi eina rātāra. Leikashi jiakha ithum Bible context eina yangvāsa jiakha, love yourself kaji hi Bible liva kalikha eina mamiyamana jiko. Iva in-depth Bible study ra masārangai, matheivāmana kha, iwui theikakhui eina, iwui pākhui, tamkhui, shikhui einava Bible li kalikha eina love yourself kaji hiva makapimiyamana. Leikashi kaho hi khani mang eina kha, apong khani mang eina hānga da hānga Bible li. Vareli leishilu, nawui khongnainaoli leishilu. Khiwuivang eina khani chimang kapisangao, it is accepted that you love yourself first. Na khalatta leikashi thāda khongnainaoli leishilu ji ya. Thākha chiva na khalatta leishi kajina. Kha aruihon ithumwui society, ithumwui society machisa, ithum okathuiwui context eina phaningvāsa. Mi katonga youth bing jiakha K-pop. K-pop li ningkachāng, mi kachungana ningchāng ya, mai mathā, kashungra kha athumwui ningchāngsa. Kha ithumwui K-pop wui society hi phaningvāyangra, suicidal cases kayākha lei. Kachungkha leipapamda yang, hi kachi eina rātao, self love makhalei eina. Chieina ithumna haophok kaji hi, ithumwui society wui development, kachichā khalattawui development hili, haophok kaji self love hi tamphoksei. Self love rātaiakha na hi nawui khongnainao nawui society li leishihaora. Society li leishi kaji eina, society wui development vang, na khalattawui development vang motivation rāthaora. Motivation rātākahai tharan na effort mingaihaora. Kupsang khavai vang ina hāngkei, quote, Bible text akha quote sākei, 1 John wui 4, chapter 4, verse 8 li. Whoever does not love does not know God, because God is love. Hi phaningunglaga ithum mangā zatvākhavai sāsei. Ringphānāya aja TCYF na hithāda lungmilaga hiyākha successful sālaga ringphālāk eina nathum katongli hithāda ngasopamda khalei hi. Once again, I thank this TCYF for inviting me over here, and I wish all the best for the future programs to come. Thank you. Thank you very much to our chief guest for your wonderful words of wisdom. May God bless you and your family all the time. Ara ithumna singing competition hi khuikākhavai sāhaora. Makhuikā chaorangkha singing competition li zangki kachibing nathumli chitheimida lei. Nathumna kākhanganing chitharan stage alungli zangnganingmilu, ayarli maningla alungli. Arui hi competition haophok khavai ishiwui judges bingli atam mida lei. Maringphāri khalei, katonga khangarān kupaidala, pass katonga first samphangnei. Chieina arui ithumwui competition hi haophok haosa jihaoda, judges bingli atam khami vang, campers bingli ningshi kachungmida lei. Ajawui ithumwui competition sāki kaji hi, atang ishi judges bingna ngasanlaga hithāda criteria chi hithāda semhaida leinei. Chieina hiwui athishurda competitors saikorana horzak ngarakzakta kasāmilu kaji hi nathumli pongainei. Number 1 li soprano, SP. Laa khavāva hili ithumna mark allocation hi full mark 100 wuili SP li 15 mira. Kakhane contralto, alto pāshili, ashili ringngai kacha 15 marks mira. Kakathumali tenor, tenor pāshila ngarai kacha 15 marks mira. Bass, bass lila ngarai kacha 15 marks mira. Chi part madiu chi ngarumsālaga 100 wuili 60 yonthuihainei. Ara 14 marks taida khalei hi hithāda yangra. Khare sāda laa sākada hili kakā, athumwui presentation, athumna, athumwui apam eina stage li kakā hili kathāda kāli, athumna hi stage li apam kākhuikahai eina, athumna khangarān kathāda kasā, athumwui presentation chi yangda, chili 10 marks mira. Kakhane, chi kanganing kupailaga laa sāhaora da key khuikhami chitharan chili, key kakhuipa hili 5 marks mira. Five, key kakhui hi so, to da khuikhami mangli maleimanei. So chi milaga kachikathāva experience maleimada, so jilaga lo, lo, lo chuimeida sāthuikahai ngavai. Kachikathāva so jilaga haophokli la, la, la da sāvālaga, mi china chunghaokada, laa kasā china ringphāhaokada, malung kakatung khala, lumkhalao khala eina kakup tharanpava, second sākasā chi C sharp kāhai ngavai, ringphānai sāhaida, sharp awon theihai ngavai. Kachikathā mi kateobingva, mathāda well prepare makasābingva chili kālaga mathāda prepare masāthuakada, athumva nervous kāthuira. Chitharan chili key chi horzak sāvālaga, aramva kachot kahai eina akup lamshong flat atāhai ngavai. Chieina chili saklāk eina yangna, chili nathumli 5 marks miluishitra. Chiwui thili, ithumna laa chi kasā tharan chili, ithumwui mangāli, choir bingwui mangāli, choir master bingna kachikathā choir bingna conduct sākhami vāra, pitch haomi, athumwui beating timing mida khalei. Kachikathābingna mamisālapai. Chieina, kalikathā, mikathā leisākha, athumbing chili 5 marks mira. Chiwui thili uniform. Ithum hi competition sāthuihaokida, shanvai chonvai, asakavāt kasā khavā saikora hi yangki kajina. Chihaoda nathumwui uniform, nathumwui asakavāt saikora chili 10 marks miluishitla. Khanaowali nathumna laa sāda khalei chi, ithum ishi Catholic wuiya masātheimana kaji pamtim ko, kha ishi Catholic wuiya thāda SP mang eina, laa chi lumlāk eina SP mang eina sāthuilaga bar bing thāda thikahai vai. Ina church katei kateili akhala ithumwui church li vāla kachunga SP na. Mayarnao SP sāsālu. Part katei maleimana. China khare, kakhane sāda laa chiwui shongza, chānsam sāda atam hili nathumwui choir wui kathāna china hili conduct sāmilaga awui timing mida khalei chieina nathumwui laa kasā timing chi mangaraichālu thura kha chila kashoya khani. Laa chi kachikathāna thakta sāra, kachikathāna ngaironda sāra. Hi saikora hi saklāk eina yangla hi harmony li zangserkahaina, rip rip eina kasā chili yong. Chieina chilila 10 marks leira. Kala arui sākada leida khalei laa hi, hymnal committee katongana select sā maningthuda nathumli horzak kahai hina kajila mamithura. Chieina laa chili zangda khalei tune chi horzakta sāra. Kha last ta katang chili nathumli fermata da akha zanglei. Fermata chi kachikathābingna beat khani pengvālaga ungkhaona leisāra. Kachikathāva beat akhamang vālaga yonkhui kahaina leisāra. Kachikathāva ai ithum hila mamayonsi. Fermata hi mamayonla thāda saosa kajila leisāra. Chieina chipa chiva, chichangpa chiva, nathumwui tamkahai chieina sāmilu, chiva athishurda mark chi mira. Kha khangatei hymn book li zangda khalei chiva, chiva athishurda mark chi misāla chieina, competition li zangkida khalei competitor saikorali khamahaiya ngasāsālunu, ningshilāka. Ningshilāk haira. Participant bingna mathālāk eina phaptāhaira da shitsanga. Mahaphok jaranglaga ina serial number hi chitheimihaoga. Judges bingna apam khuimi mamanda leilaga ina serial number hi akshida chitheimihaoga. Serial number 1 li Holy Spirit Church Longpi. Serial number 2, Sacred Heart Church Hungpung. Serial number 3, Saint Joseph Catholic Church Talui. Serial number 4, Saint Anthony Church Muirei. Okay. Laga ara choreography li ready sāmahungda leilaga choreography li zangki kaji group bing, participant bingna nathumwui lot announcing booth hiwui eina lot rāshutmilu. Judges bingna ready sāhaiakha, haophok khavai ara serial number 1, serial number 1 li atam midalei. Yaruibingli kachithei sāhaoga, competition alung hili yaruina mathālāk eina silence maintain sāmilu. Athumna kakup tharan mathālāk eina encourage sāmisa. Yaruina khon mazarmisa, athumna laa kasā chitharan chili disturb sāpaishina. Kala chitheikhami akhana aja singing competition sāki kaji laa hi HHPS number 592, 592 hina. Ana chipamida ili fukhamiya, karido pungala sikafu eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, atam eina ili ngākmira. Ana furor fakhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana furor fakhamida, khikha manganglima ana fakhamida. Ana chipamida ili fukhamiya, awui tekhamatei chitheimida. Awui kahor china ili khaluimida, kachithang ringphākhailāk haora. Ana furor fakhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana furor fakhamida, khikha manganglima ana fakhamida. Ana chipamida ili fukhamiya, awui makapāli kashiwui lungli. Iwui wukhameli ngasoda pāngrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana furor fakhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana furor fakhamida, khikha manganglima ana fakhamida. Yaruina pāngkapimisa. That was serial number 1. Now I give time to serial number 2. Yaruina theisa, athum kashok kala athum ungpam kazang eina tangda point chi count sāda khaleina. Chieina pāng kakaphe hi athumna seat ungkakhui tharan pāng kaphemisa. Audience bingli request sāluishitdalei. Athum hi mic la masangla sāhaokida, athumli disturb sāpaishina, chiwui vang eina khon mazarmihaisa. Chipamida ili phākhamiya, kharing otpung pamida ili phākhamiya, awui tekhamatei chitheimida, awui kahor china ili khaluimida, ot chithang ringphākailāk haora. Ana pharur phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana pharur phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Ana chi pamida ili phākhamiya, awui makhavāt leikashiwui lungli, iwui huikhamili ngasoda pamrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana pharur phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana pharur phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Yarui athumna seat ungkakhui tharan pāng ka Serial number 2 li ningshilāk haira. Ara serial number 3 li atam midalei. Yarui khon mazarmisa. Pamida ili phākhamiya, khari aphun kala sikafu eina, awui lukhamashanna khalui khamida, matangmena ili ngākmira. Ana pharur phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana pharur phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Ana chi pamida ili phākhamiya, awui tekhamateila chitheimida, awui kahor china ili khaluimida, ot chithang ringphākailāk haora. That was serial number 3. Now I give time to serial number 4. Ana chipamila ili phukamiya, kharing otpam kala sikafa eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, matamena ili ngākmira. Ana phukharida akhami, kakhanang kachotla marāsaluimara. Ana phukharida akhami, khikha manganglima ana phukhamida. Ana chipamida ili phukamiya, awui tekhamateila chitheimida. Awui kahor china ili khaluimida, ochithang ringphākhailāk haora. Ana phukharida akhami, kakhanang kachotla marāsaluimara. Ana phukharida akhami, khikha manganglima ana phukhamida. Ana chipamida ili phukamiya, awui makhavāt leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana phukharida akhami, kakhanang kachotla marāsaluimara. Ana phukharida akhami, khikha manganglima ana phukhamida. Okay, that was serial number 4. Next, serial number 5. Choreography li zangki kajibing, lot mashurtrung kajibingna kharā shukkhuimilu. Yaruili hāngkashitli, khon mazarmisa. Ana chipamida ili phākhamiya, kharing otphun kala sikafa eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, ngatangmena ili ngākmira. Ana phākharida phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana phākharida phākhamida, khikha manganluima ana phākhamida. Ana chipamida ili phākhamiya, awui tekhamateila chitheimida. Awui kahor china ili khaluimida, ot chithang ringphākhaila khaora. Ana phākharida phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana phākharida phākhamida, khikha manganluima ana phākhamida. Ana chipamida ili phākhamiya, awui makhavā leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana phākharida phākhamida, kakhanang kachotla marāzaluimara. Ana phākharida phākhamida, khikha manganluima ana phākhamida. That was serial number 5. Next, serial number 6. Ana chipamida ili phākhamiya, kharing otphun china ili khalui mida, uchithang ringphākhailāk haora. Ana furafukharida, ana furafukharida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana furafukharida, ana furafukharida, khikha manganglima ana phukhamida. Ana chipamida ili phukhamiya, awui makhavātli kashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana furafukharida, ana furafukharida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana furafukharida, ana furafukharida, khikha manganglima ana phukhamida. Thank you, serial number 6. Now I give time to serial number 7. Please take your time. Ana chipamida ili phukamiya, kharidot pun kala sikafa eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, ngatangmida ili ngākmira. Ana phukhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana phukhamida, pamida ili phākhamiya, awui makhamat leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana pharum phākhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana pharum phākhamida, khikha mangangluima ana phākhamida. Ningshilāk haira serial number 7 pāshili, ara serial number 8 li atam midalei. Ana chi pamida ili phākhamiya, khare apong kala sikaphā eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, ngatamda ili ngākmira. Ana pharum phākhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana pharum phākhamida, khikha mangangluima ana phākhamida. Ana chi pamida ili phākhamiya, awui tekhamatela chitheimida. Awui kahor china ili khaluimida, ochithang ringphākhailāk haora. Ana pharum phākhamida, kakhanang kachotla marāzāluimara. Ana pharum phākhamida, khikha mangangluima ana phākhamida. Ana chi pamida ili phākhamiya, awui makhavāt leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana pharum phākhamida, kakhanang kachotla kachotna marāzali mara, ana phāra, aga mida, khikha mangaluima ana phākhamida. Thank you, serial number 9. Serial number 8. Now, serial number 9. Ana chipamida ili phākhamiya, kharit otphun kala sikafa eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, ngatangmeida ili ngākmira. Ana phāra phākhamida, kakhanang kachotla marāzali mara. Ana phāra phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Ana chipamida ili phākhamiya, awui tekhamateila chitheimida. Awui kahor china ili khalui mida, ochithang ringphākhailāk haora. Ana phāra phākhamida, kakhanang kachotla marāzali mara. Ana phāra phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Ana chipamida ili phākhamiya, awui makhavā leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathān khi hāngra. Ana phāra phākhamida, kakhanang kachotla marāzali mara. Ana phāra phākhamida, khikha mangaluima ana phākhamida. Thank you, serial number 9. Now I give time to serial number 10. Please come and take your time. Love. Ana chipamida ili phukhamiya, kharing apung kala sikafu eina. Awui lukhamashanna khalui khamida, ngatangmina ili ngākmira. Ana phukara, ana phukami, kakhanang kachotna marāzalui mara. Ana phukara, ana phukami, khikha mangaoli ma ana phukhamida. Ana chipamida ili phukhamiya, awui tekhamateila chitheimida. Awui kahor china ili khalui mida, ojitang ringphākailāk haora. Ana phukara, ana phukami, kakhanang kachotna marāzalui mara. Ana phukara, ana phukami, khikha mangaoli ma ana phukhamida. Ana chipamida ili phukhamiya, awui makhavāt leikashiwui lungli. Iwui huikhamili ngasoda pānrumda, ringda phākhamathan khi hāngra. Ana phukara, ana phukami, kakhanang kachotna marāzalui mara. Ana phukara, ana phukami, khikha mangaoli ma ana phukhamida. Thank you, serial number 10. Next, serial number 11. eina, awui lukhamashanna khalui khami, khangatamena ili ngāmira. Ana fafakharara ana mi, naka khanang kachotna marāzalima. Ra ana fafakharara ana mi, nachi khamangangluima ana fakhamida. Ana chipamida ili fakhami, ya awui tekhamatela chitheimida. Awui kahor china ili khali mi, da ochithang ringphākailāk haora. Ana fafakharara ana mi, naka khanang kachotna marāzalima. Ra ana fafakharara ana mi, nachi khamangangluima ana fakhamida. Ana chipamida ili fakhami, ya awui makhavāt leikashiwui lungli. Iwui huikhameli ngasoda panru, da ringkaphā khamathān chi hāngra. Ana fafakharara ana mi, naka khanang kachotna marāzalima. Ra ana fafakharara ana mi, nachi khamangangluima ana fakhamida. Serial number 11, ningshilāk haira. Ara khanaowa sāda, serial number 12. Choreography li zangki kajibing, lottery mashutrang kajibing, aming hāngtāmili, Khangkhui, Khangkhui Village, Khangkhui Phungthar, Saint Andrew Phungreitang, Hungpung, Sacred Heart, chieina P, hibing hi choreography vang lottery mashutranga. Ana chi pamida ili phakhamiya, awui tekhamateina chitheimida, awui kahor china ili khali mida, ot chithang ringphākahai lākhaora. Ana pharumpamida, kakhanang kachotla marāzali mara. Ana pharumpakhamida, khikha manganglima ana phakhamida. Ana chi pamida ili phakhamiya, awui makhamat leikashiwui lungli. Iwui huikhamiili ngasoda pānrumda, ringkaphā khamathānki hāngra. Ana pharumpakhamida, kakhanang kachotla marāzali mara. Ana pharumpakhamida, khikha manganglima ana phakhamida. Thank you, serial number 12. Singing competition wui china khangachang ngasāhaira. Singing competition li participate sāmikahai nathum saikorali ningshilāk haira. And thank you to all the judges. Competition creates a lot of pressure. The demands can be overwhelming, but this is your chance to prove yourself, to prove what you are worth, to show that you can offer. Don't feel threatened by others who you think might be better than you. Instead, be proud that you are among them, for winning means fighting with all you have got, but with your dignity intact. Arui ithumna hiwui eina choreography competition hi leihaora, chieina choreography wui lot mashupkhuirangda khalei group bingna rāshupkhuimilu, Khangkhui Phungthar, Saint Andrew Phungreitang, kala Pe Pashi hina nathumwui lot hi kha rāshupkhuimihaolu. Ithumna atam mazangla lot makhuirangda khalei judges bing china kha rāshupkhuimihaolu. Athumna chi rāshup mahungda leilakha ithumwui judges bingna athumwui apam khuimiranu. Okay, serial choreography competition sākhavai ready sāhaira. Serial number 15 maleimara, serial number 18 maleimara, 19 maleimara. Chieina, serial number 14 sākahai thili 16 na kāmihaolu. Kala 17 sākahai thili 18, 19 skip sālaga 20, 21 atam khuimiranu. Ara ithumna choreography competition hi haophok khavai choreography wui judges bingli atam midalei. Mangāli seat haimihaida khalei hili choreography wui judges bingna ningkashi eina seat hi kharā khuimilu, ningshilākra. Good afternoon, TCYF. Arui ishi judges bingna machuklaga criteria kathum semhaida leiya. Khare sāda costume, ithumwui uniform, uniformity hili yangra, 30 points leira hili. Kakhaneli synchronization, coordination, yang. Arui nathumwui steps bing chi rip sāda sāli ka masāli, kaji hili 30 points mira. Kala kakathumali presentation. Hilina nathumwui facial expression kala steps eina, steps bing eina laabing chi appropriate sāli ka masāli khala kaji hili yangra, hilina 40 points mikida leidalei. Chieina prizes bingla mathānada ngarānmida khaleina yang. First khuikhavai, sir say, all the very best to all the participants. Ningshilāk haira. Judges bingli ningshilāk haira, criteria hāngmikahai chiwui vang kachungkha ningshihaira. Ara serial number 1. Choreography hi haophok khavai sāhaosa. Serial number 1 li atam midalei. Our praise be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic. I can Praise goes up, your rain comes down. Oh, our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Oh, we shout some praise, we celebrate. King of glory, enter in. For you are riding on our praise. Oh Lord, to turn it up this sound. Oh yeah. Make it louder, make it louder, make it louder, and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder. Oh, lift him up and shout his name over Thank you, serial number 1. Next, serial number 2.